maholongan. Diungkap si Badoy Lupit Harazawan ni Badoy Lau mengarang akanannya siangnya asa badua nasira siang gonggoman dosa dalam maringanan dibuta na pinauli ni Bebata. Tidok Jesus si Paluaido, audo pitui, paluang do ganuk na bogok siat ahu, nalau bogok jalalau luar beribana, dapotan capalan, asa adok hangaluan di nasida. Nunga taboto jalan nunga dukap pitui tuhita. Alai masadau doi sian pertibion, sian rohani nasa tumanda ibana. Kita pe soranta jalan loja di gosa-gosa pertibion di pertandatan lahu majupani pitui atau koha nama Tidok Hussein roh maha kutuau hamu akan nakuja jalan nasurat asa aku pasona kamu aku do panondang ni pertiyon naso di pamardalan ni naholo nama hikoran. Amin. Hapol siari mana tutudo ibana pangapul na sumurong dohot paddaw ni bulon diak kana marsap dohot na marsahid dilehot dohot tuhita ayat dohot roti hamuluan asa indada di mahuas dohot male akan amangaton siani lungi ipaporhat do subur tibion laho mangararon akan mata ay ilok do ando na mamili kamu jalan kung diri kamu asalaw kamu marpagbuhay jalan asamian pagduni alay ilmoy jalan kubas mahita manula korpona pagsuwan lain obasi ma dokting muna jalan pagalak ma palito petanamu Beta hamu doang lahu mangula di perlak di Tuhani asa dapotan natamahita jala pangarehong manatama jala manrohan nadalat mahita asa masih halolongan sama hita sohon Kristusi iha manghaloni hita atong solukon hamuma holong nasiyang Kristus Jesus duhatai ay ido patuton hita lahu makaholongi dongan jolma. Amen.